Umuzo w'abahoze biga ngaha muri lycée Maranatha byaduhimbaye cyane, byatunejereje, kuko bari baratubwiye ko baza kutugendera. Baje kandi batuzaniye ishishiro, batuzaniye amamatera ashika 100. Ni ukuri twabishimye cyane kandi byatunejereje. Kandi mwabonye n'igihe twakira ijya mpano abahoze biga ngaho i Maranatha batuzaniye, ukuntu byahimbaye, baba abarezi, baba abaregwa, twese twanezerewe cyane, na cyane cyane yuko hari n'imatera zari zisanzwe zishaje. Twizere yuko ubu n'abanyeshuri bahora bidoga bagiye kuryama neza. Hari imatera twari twararonse duhawe na leta, kuko izo matera ntizari zikwiye. Yo kuba twarose ziriya, turizera ko abana bose ubu bazoca baryama neza. Bisanzwe mu kigo nk'iki ingorane ntizishobora kubura. Dufashe igihe ishuri ryatanguriye, ryatanguye mu mwaka w'1940 na 64 ushira wa 65, année scolaire 1964 1965. Ni ukuvuga inyubako zirashaje. Ngira ngo mwaciye mu mashuri mwabibonye. Hari nka bloc yatanguye ngaha, ijya isakajwe n'ibyo bita ibikaya, Eternit mu kinyamazuru. Turiko turaraba, turabona ko ajya amashuri yari akwiye kugira gusubirizwa hejuru, yego, tukaronka abo dufasha bakayasakara neza, kuko iyo imvura iguye kenshi usanga hava, birashika n'igihe twama tuja guhoma hejuru. Umva, turose nk'abantu bosubiriza bijya bikaya byodufasha cane. N'ibindi, ingorane ni nyinshi, ntizibuze. Aha turafise igisata ca maths physique, bariga cigwa bita informatique. Muko muraraba ibikoresho bakoresha muri salle ya informatique, mwabonye ko ari bike cane. Dufise ordinateur zishika zitandatu kandi zo zifasha abanyeshure bose, mu gihe dufise abanyeshure bashika 555 mw'uyu mwanya. Murumva yuko iyo bashitse kwiga nk'ivyigwa bimwe nka informatique canke TIC, usanga umwarimu bimugora cane, kuko aca bashira mu migwi, ugasanga nk'icigwa c'iminota 45 giheze, bose bataragira gute, batarashika ku iyo mashine kugira bakoreko. Yego, ni ukuri mwabibonye ko byatunejereje. Yego, ingabire ni ikintu gihambaye cane. Twebwe nk'abarezi tugiye guhimiriza cane abanyeshure babungabunga ry'amamatera. Kenshi birashika ugasanga abanyeshure baratabura amamatera, ngo duhiriwe duhishe ko mwatuzaniye imatera ziriko impuzu zifunze, ziko amahusi. Turizera neza yuko tuzokurikirana cane dufatanije n'uburongozi bw'indaro kugira abana babungabunge irya mpano twaronse.